Cov uas mob siab na, cov uas mob siab es lawv muab coj mus noj los yog muab coj mus ua qe noj thiab coj mus ua tshuaj kho siab zoo kawg. Cov tshuaj no lawv yeej kho ntau tus los lawm. Tham li ntawd rau sawv daws kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau pom cov tshuaj no yog ib yam tshuaj zoo tshaj plaws. Thaum ub mas tej laus mas yaj tias tej tshuaj no yog tshuaj 12 lag nyiaj, tab mas zaum no leej twg paub leej twg pom muaj mob muaj nkeeg los peb sawv daws sib qhia coj mus siv kho mob kho nkeeg. Yog mob lwm yam mas kuj tsis paub tab yog mob tseem tseem yog mob siab ces kho zoo kawg nkaus na. Tus tij laug no, nws kuj hais ntawd na, tus tij laug no lub npe hu ua tij laug Txhiaj Suav Yaj na, nyob zos Xoom Xab Maim. Nws kuj yog ib tug paub tshuaj thiab pom tshuaj. Tsob tshuaj no nyob deb kawg kiag na, wb tuaj ib hnub ke no mam li tuaj txog ntawm tsob tshuaj no mas tus tij laug no yog siab zoo thiab nws pom nws paub los yus noog txog hais txog nws kuj qhia na. Ces kuj sib ua luag tuaj puag tim zos tuaj muab tsob tshuaj ntawm no. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo heev, yog tsis yog kwv tij txiv tub tiag tiag mas ntshe luag yuav tsis kam coj yus tuaj li no thiab ntag na. Ces hais rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij phooj ywg sawv daws yog leej twg ho xav tau cov tshuaj no no los noog txog na, noog txog es kuv mam li qhia npawb xov tooj me ntsis thiab. Kuv mam li muab tso rau sawv daws tau saib tau pom na. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo heev, tuaj deb kawg kiag li na. Wb tuaj hnub no yog txhob txwm tuaj muab tsob tshuaj no xwb os. Ces kuj muab tau me ntsis cia rau hauv lub hnab no, tab sis wb tuaj lub niag caij no yog caij ntuj qhua es tsis tshua hlav pes tsawg lawm, tab sis yeej tseem tshuav me ntsis thiab. Ces ua tsaug na tij laug na, ua tsaug. Ua tsaug na.